ég meina við mættum í leikinn til þess að reyna að vinna og við settum leikinn þannig upp að við ætlum að reyna að vinna leikinn og það byrjaði ágætlega. Reyndar fengum við jöfnunarmarkið fannst mér full fljótt á okkur og hefðum við hugsanlega getað varist í betur. En það var fátt í byrjun síðarhálfleik sem bendir til þess sem myndi gerast í síðarhálfleik. Eins og ég segir, skömm áður en að við fáum okkur annað markið þá erum við ákjósanlega færi og svo þá maður minn tekur þann kostinn að taka skoppandi bolta og reyna að afgreiða. En hann getur tekið bolta með sig, en hann getur farið inn á markmann með þess að hann getur skverað honum á Tommy og Pam. Og þetta er bara þannig, liðin eru þá góð ef þú tekur ekki færið þín, ef þú klárar þau ekki og mistigur þessu hinum með þeim, þá endar þetta mósköpum og það gerir það hér hjá okkur í kvöld. Þessi mörg sem eru að fá okkur í kvöld, er þetta einbeitingarleysi á varnarmönnum? Ég held að þetta sé, sko, í grunninn er það. Og í grunninn er það að við þurfum að hafa í heiður í ákveðna vinnu sem þarf að vinnast og þú ferð ekki í þá stöðu að leika þér eitthvað með boltan. Og annað markið gerist þannig og síðan töpum við boltanum inn á miðinu, við erum með boltan og það eru tveir menn sem nálgast hann og þeir hika báðir og stjarnan kemur bara og heyrði boltan á okkur og brunn upp og skora. Svo fyrir gjöfin sem að skora með skallanum, það er ekki góð varnarvinna bak við það. Og þegar við erum að spila við jafn góðu lið eins og við erum að spila við og Pepsi-deildin er það sterk, þú getur ekkit leiftir svona vinnubrögð, þú verður að hafa í heiðri þessa grunnþætti sem við þurfum að taka stá við og það er bara þannig og menn verður að gera sér grein fyrir því að býður okkar brött brekka að koma okkur út úr þessu og það er alveg klárt að síðustu leikir að fá okkur fjögur mörg í þessu leikjum að grafa alveg í stað. Hvernig hyggstu laga það náttúrulega 12 mörk í 3 leikjum, hverju þarf að kýta í lag? Það er það margt að lagast, það er alveg ljóst. En fyrst og fremst eru að menna gera sér grein fyrir því hvað það er sem er að gerast í því að fá þessi mörk á okkur. Og það er bara þessi grundvallar atriði sem menn verða að hafa í heiðri og það verður bara að fylgja því. Það er ekkert, og það er engin sem hjálpar okkur nema við sjálfur út á vellinu. Hvað sagðir svona við strákana nú í klefanum? Hvað sagði ég? Ég fór bara yfir þetta á mjög rólega niður en átt og benti mönnum bara á hvernig við erum að fá okkur mörkin. Fyrst og fremst er það þannig að við þurfum að standa saman. Við þurfum að leysa þetta og menn þurfum að snúa bökum saman. Ef það hefur ástæði til að snúa bökum saman, þá er það núna.